Nomati constituency keparlopon Donghap ahavar Jirsong RPS pen patirpiponsi nithom apharman bang 26 nimarli atum aphan rubber mate devak kevak aseke piponsi bangphu kehok alo pipajirpon. Labangso rubber mate devak kevak aseke kepipon lake Phaikuni niphai 29 arni pen pangchengponsi Matijong niphai 1 arni ansi pamanponlo. Halapu seke ke-endun kadokave bang 26 nimarli atum pensi seke enponsi Donghap ahavar pen ansose rubber mate devak asai keklem kepachingthurponji aphan sai dengpon. Halapu bangphu kehok alo kipi kepajirpon amei along Donghap Jirsong RPS meiphu Babor Terang pen kecharipon amei along Rajen Timung pensi alohi kepachini apor enponsi rubber mate devak katiki lapen aphi kevak alam chethan chimumpon. Bangso amei along manpeng alohi Gopal Hasanta Donghap Jirsong RPS abidisar Longsing Tokbi pen chenglok devak katiki bangphu bangphi chetongdunsi ingsamjin pen pachunpon. News report, Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.